Kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Salmo 18, versikulo 48. Ket isalakan na kadagiti gumura kanyak, sika ti mamagbalegi kanyak, kadagiti kabusor ko, ken mangsalaknib kanyak, kadagiti naranggas at tao. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala. Kinapudno ken biag. Naisulsulinak dito yung lugar. Nga may sardong ko pa ilang ti truck. Talaga adya akong maibturan. Ay, narigatan. Ang mga numaadaanak iti sakit iti kidney. Ay, narigatan at palantis mo. Ay, bumabaak iti truck. Ay. Boss, tigagtig na itinakas. Tapusan ka matanglan. Sino kayo? Pangasiyo. Ibabayo ti igamyo. Sana ka lumaban. Sana nanas ka na mamamno asino kami. Tinapatag, agtungpal kay ti bilin mi. Tapno makitampay ti pamilyam. Sige, agtungpal iti bilin nyo. Ala, agtalikod ka. Ket iti amin apigsam. Tumaray ka iti napartak. Tamang ano agbaliw ti panunot ko. Ket saan kan amakaawid as ibibiyag. Sige! Nabannog akon. Ngamjak agsardeng amag na. Tamangan no adakid di mat mang sursurot kanyak. Nugas taman bilang. Jak ipalubos. Abasta dang randaklatan. Makitabla at lukas kasano. Diyos ko. Pagyamana ka. Tadinak pinatay dagiti at tao. Ay, kunaklakit din. No kanibusan ako na. Didak siguron makita. Wano masurutan dito'y ayan ko. Anya day agim loong. Nujak albidot. Iti ayan tinang batsak iti truck. Tinagtaudan day akan albuong. At dapayin makita kang asok. Ano kasta? Pinuuran dati truck. Ay, anyan dagiti at tao. Anya nga tati makagapo. Akas tati inaramid da. Awanan ti truck nga iman manayhok. Kasano pa itan ti trabahok. Kasano itan ti pamilyak. Diyos ko. Ikanak kumapay itinananay akirad kan kinapigsa. Tapno mabalak detoy. Tinasayaat. Agin na naak tayo biita. Jak sinurot ti kalsada. Gaputa maamakak. Analakadak ang makita dagiti at tao. Katamangan nulib atendak. Panagkunak. Nadaywa kong dagiti at tao. Magparak iti mabaling ko apakiluganan. Kat mapanak iti police station. Apang iso, adda sumungad anugan. Paraak! Kasta tinapasamak, sir. Iso adyak amo. No kasano nga ibagak iti bus ko, tinapasamak iti truck na. Sakbay ngayon may ka dito eh. Nakadanon daytan a report kada kami. Si kagan ti driver da truck. Uwan, sir. Tila na torturong ko. Gapo iti butang ko kadagdi at tao. Kat maamakak amang ipakaamo iti bus ko. Iti dayto napasamak. Di kagda nagmanang Ambrosio. Da kami ti mangipakaamo iti bus mo. May papaniti dayto abanag. Agyamanak no kasta, sir. Kat sapay lakoma. Tamaawatan nak ti bus ko. Ala, tulungan da ka amang ipalawag iti amin. Unay meten ti kasta na pasamaken kalakay. Imbaglaengen tanaasi ti Diyos. Ket di da ka din ang randagi jay at tattaw. Huwag nga ron bagat. Ket sigun kadagiti pulis. Iti dayjay a lugar a nagsardengak. Balwar ti gayam dagiti rebelde. Anya, apay nga main a nagsardeng ka ijay. Diyak nga ron maibturan. Tama ka is-isbuak launay.
Kadyak pagarop. Akas jay ti mapasamak. Tanalawag pa'y mat. Kasta ka, day. Ay, saan ka matkit di ang mababalaw, lakay? Ti importante ay nakaawid ka si bibiyag. May kami ang Bruce, nakasarita na ka na imbag. Kat kaduak gayam ti abogado. Sir, pangasim. Maasi ka kumamat. Kunak no maawatan nak. Ngam saan matgayam. Gapoy ti kinaliway mo, iso na pasamag digas jay. Iso abasol mo ti amin. Aklo nakabasol ko, sir. Ngam awan mat siguro ti mangayat itikas di anapasamak. Jak inggagara. Kat masapol abayadam ti kagudwa ti presyo ti napuuran at rak. Wen, gaputawan sa bali akamatan mi no desika. Tasika ti aking basol iti napasamak. Apay nga bin paradam jet trako iti dahi lugar, ha? Impalawag kumot ng ti amin kada kayo, sir. Ngam apay adidak maawatan. Tapno awan ti makunam, surutan tayo ti umno a proseso. Dumalang kayo pa iti barangay. Ket no di kay latagkin na awatan, ijay kayon ton korte ngagsango. Maladigita nak itikas ti amapaspasamak ita, tatang. Ngam di kay agdanag. Amin a problema, ada solusyon na. Ada kaasi ti Diyos. Wan matkit di anak ko. Ngam inikat na kunti amok iti pagtrabtrabahwak. Kasta ka di, tatang. Awan manlat konsiderasyon na. Nagpakpakaasi ak. Adinak ko maikatan kas driver na. Ngam natangkan ti panagpuspuso na. Isu amariribu ka nakita. Noan niya ti aramidak. Kasanulaang ti panagbiag tayo. Padasan nyo lang ang tagapay iti sabali at trabaho, tatang. Kastamat kid di ti plan-planwag, anak ko. Katsapay la kuma. Tamaad da anak adagos iti trabaho. Ada ka si ti Diyos, tatang. Amok adi na tayo baybayan. Kumamang tayo latakin ko, ana. Julie, apay kasta tilangam. Maikulkulang ka. Nadlaw ko day tamanipod pa'y idinapan alawas. Kuang amin, ma'am. Ada pa kariribokak. Oh, anya day ta. Ibagam. May mayat matlaang no ishare mo kanyak. Wano iti matalak mo at tao. Taanyat amom no adda maitulong mi. May papan iti napasamak iti amak. Amang ano nadamag yu pa'y kit diti maipapan iti da iti apasamak. Sige, isalaysay mo tapno maawatak. Tapno saan nga iso timang dadaal iti konsentrasyon mo nga agadan. Amoyo, tatang. Itay bigat. Nakita nak timay sa professor mi. Ngamin aglaladota. Kinasarita nak. Kat imbagakan ko na ti pakariribuka. Kat, anyangay ti kunana, anak ko. Tulungan na tayo kanu. Kuyugan na tayo to amapan ije dole. Tagpatulong tayo iti deja asangay ti gobyerno. Imbagman, takayat na tayo atulungan day ta professor mo. Uwan nga ro, tatang. Amok, iso ti instrumento ti apo, makatulong kada tayo. Uray anya ti ibagbagam, Kristi. Uray kasanot pa nangalukoy mo kanyak. Di nakto mapasurot iti dayta a grupo nga ibagbagam. Ngam sayang, Julie. Matulungan da ka iti pinansyal abanag. Kan kadagiti daduma pa akasapulam diti pagadalan. Sa anak nga interesado kadagita nga idijaya da. Ta idi pay laeng anak ka-applya kadagiti scholarship nga intuyang ti gobyerno. Sapay ko mangarot, tatalaga ang matulungan na ka ti gobyerno nga ibagbagam. Talaga mat. Ta idi pay laeng nga scholar na kun ti gobyerno. Pilpilyan dakit di ati kayat dang agbaling nga scholar. Saan nakas kadagiti mang tultulong kanyak a grupo. Tauray asino, mabalinda at tulungan. Iti gobyerno, i-assist da dagiti amin ngaag-apply. No deserving ka nga agbalin nga scholar, makwalify ka. Iti dayta a grupo nga ibagbagam. Masustiner da ka di tumulong? Wano, pangawis dala ang dayta, tapno adak kumapeng kadakwada. Masustinir da, apay kit din asaan. Ngam agapumot iti dakas awagas dagiti itulong da. Kas iti napasamak ka ni tatang.
Isugayam a pinuuran dati trak aman manihon na. Ta saan nga ang gitad ti amo na itikit dawn da agatad. Anya? Saan akas na dagiti kakadwami? Saan nyo man akakadwa dagi jay? Ngampada matlaang dagiti kakadwayo a rebelde. Agpanunot kakidaan na imbag, Kristi. Adalom an na imbag, no husto day ta sinurot mo. Ta mga no maisag makalaang. Awan ti pa kaisagma kakijay, tanasaya at ti aramid kan ganwat dagiti kakadwa. Sapay kumatakas tangag, paiso. Ladingitag, ngamkas itinakon-akon, jak pulos kumapang iti kakasta a grupo. Adakan ka day ta, Judy. Ngam na makapagpanunot ka, asit ganak laeng, tatulungan ka. Agyaman kami unay kan ka, ma'am. Gapo iti tulong yo. Saanan nga agbayad ni tatang iti boss na, gapo iti panakapuor ti truck. Awan anyaman na, Julie. Inaramid ko lang ang tirumbang. Ti boss na pa yan tinangbayad ka ni tatang. Gapo iti panangikat na iti trabaho. Ma'am, da kayo ti inarama ti Diyos. Tapno malasatan mi da iti apasamak adimteng iti pamilyami. Pagyamanan tayo ti Diyos. Ket no addan tumat dagiti ang kasapulan iti tulong mo, saan ka abumdeng at tumulong, taday ti pagayatan ti Diyos. Uwan, ma'am. Tumulong tayo iti pada tayo anaparswa. Tati Diyos ton ti makaam mo, amang supapak kadagiti aramidan tayo a kinaimbag. Ay na anak ko, nakaturpos kan iti kolehiyo. Ken addaan kan iti natalged at trabaho. Uwan nga rodanang. Iso adi kay agtrabahon ka ni tatang. Ta siya kung ti makamo kadagiti masapsapol tayo. Agyaman na kanak ko. Ket dakkel a pagyamanan tayo ti Diyos. Tadi na tay binaybayan. Oray anyat na paspasamak. At dalata ng tarabay, ng protektar, kanangay aywan kadatayaw. Wananang, nasaya at unay kadatayo tinamarso ha. Ken impaay na amin akasapulan tayo. Pudnod ay tanak ko. Iso adi tay umibot kan kwa na. Anyaman dagiti dumteng apasamak. Agtalag, agdayaw, ken agpamati tayo latta kan kwa na. Dumtang dagiti pasamak iti biyag aditay namnamaan. Ngam ditay agpulkok, tadi na tayo tupulos baybayan wano panawan tinamarswa. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Teresa Calay. Iti direksyon, Virgie Baclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kamitin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.